Төрөөбүт төрүт ийэ тылгытын харыстаан, сахалыы саҥарын, саха тылын ытыктаан. Мин тылым, аарыма хайалар киэргэллэрэ, киэҥ сыһыылар кистэлэҥнэрэ, үйэлэр кирбиилэрин дириҥнэрэ. Мин тылым, улуу боотурдар өрөгөйдөрө, салайбыт санаалара, сытыы кылаан толкуйдара. Мин тылым, маҥхааһай күндүлээбит мааныта, уруу аймаххаан илдьитэ, ийэ уустар аралларга тэнийиилэрэ. Мин тылым, аҕа уустар ситимнэрэ, тоҕус улуустар имнэрэ, туруу хаан уоскуйбат тойуга. Мин тылым, торҕо баай суол сэһэнэ, улуу байҕаллар кэпсээннэрэ, улуйар Сибиир сипсийэр сиккиэрэ. Мин тылым, ойуун удаҕан этитиитэ, уран уус тыыннаах оҥоһуута, оһуордаах харысхал ойуута. Мин тылым күн дорҕооно, айылҕа кутар хоһооно, айыы аймаҕын хомуһуна. Ийэ тыл киһиэхэ үтүө эрэ дьайыылаах. Бэйэтин төрөөбүт тылынан кэпсэтэ, норуотун үгэһин, сиэрин-туомун, култууратын, историятын билэ улааппыт оҕо сиргэ бигэ тирэхтээх, ыраахтан силистээх-мутуктаах, үөһэттэн харысхаллаах, Өрө көтөрүгэр икки кынаттаах буолар. Оннук киһи олоххо элбэҕи ситиһэр, суолун сөпкө тобулар. Сахалыы эйгэтэ тылга-өскө эрэ үөскээбит саха дьоно чулуу ситиһиилэнэллэрин саха биллиилээх дьоммут үтүө холобурдарыттан билэбит. Тыл баар буолан, олох баар. Төрөөбүт төрүт тыллаах киһи ийэ куттаах буолар. Онон тыл норуот буоларын хас биирдии киһи өйдүөхтээх. Дьиҥэ, уу сахалыы тылы-өһү иһиттэхтэринэ дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Ол гынан баран билигин тылга сыһыаммыт намыһах. Орто дойдуга олох олоруохтаах киһи төрөөбүт тылын уонна литературатын билиэхтээх. Омугуттан тутулуга суох бары тыл көмөтүнэн санаабытын сааһылыыбыт, олоххо буола турар быһыыны, майгыны сыаналыыбыт, ылынабыт. Быйыл 2021 сыллаахха алтынньы түөрт күнүгэр Лука Никифорович Харитонов 120 сааһын туолар. 2001 сыллаахха биһи оскуолабытыгар кини аатын иҥэрбиттэрэ. Лука Никифорович Улуу Сыһыыга төрөөбүтэ. Онно Хартыынаптар диэн үөрэхтээх дьоҥҥо дьон оҕолоро этэ. Кини сахалартан бастакынан филологическай наука доктора буолбута, профессор буолбута, докторскай диссертацияны көмүскээбитэ. Саха тыла сайдыытыгар ордук чуолаан саха тылын оскуолаҕа үөрэтиигэ кини сүрдээх сүҥкэн улахан кылааты киллэрбитэ. Сэбиэскэй былаас ыарахан араас сылларыгар кини саха тылын олох чинчийбитэ, үөрэппитэ. Омук диэн бу хаамай сүрүн уратыта кини тыла буолар. Ханнык баҕар омук тыла сүттэ даҕаны бу омук омук буолан бүтэр. Саха тыла былыр-былыргыттан үтүмэн үйэлэртэн сылгы, сүөһү иитиитинэн дьарыктаммыт өбүгэлэрбитин кытта ыкса сибээстээх. Онон бу саха тыла биһиги айылҕабытын, дьарыкпытын илдьэ сылдьар биир саамай сүрүн бэлиэбит буолар. Ааспыт үйэ тоҕус сылларыгар оскуолаларга саҥа сүүрээн киирэн саха тылын балысханнык үөрэтии, сайыннарыы кэмэ буолбута. Оччолорго оннооҕор нууччалыы тыллары сахалыы тылынан тылбаастаан саҥарар буолбуппут. Холобура, бизнес диэн тылы урбаан диэн саҥарабыт, музей диэн тылы түмэл диэн саҥарар буолбуппут. Ол биһиги олохпутугар киирбитэ. Оттон тыл барыта онно киирбэтэҕэ гынан баран, бу тыллар, үгүс тыллар киирбиттэрэ биһиэхэ. Билигин эдэр дьон арҕаа норуоттар куорат олохтоохторун нууччалар курдук бу сабыдыалга киирэн билигин үксүлэрэ нууччалыы саҥара сатыыллар. Ол көрдөрөр бу биһиги сахалар төрүт дьарыкпытыттан сүөһү, сылгы иитиититтэн, айылҕабытыттан ыраатан тэйэн иһэрбитин. Бу сахалар төрүт дьарыкпытын маннык сүтэрэн кэбистэхпитинэ, айылҕабытыттан тэйдэхпитинэ, кырдьык биһи тылбыт олох сүтүөн сөп. Ол эрээри сахалар былыр-былыргаттан тыйыс айылҕалаах, элбэх кыргыс үйэлэрдээх сирдэргэ олорбут буоламмыт, сахабыт тыла сайдарыгар саҥа сүүрээннэри, саҥа ньымалары булуохпут диэн эрэниэҕи баҕарабын. Биһиги төрөөбүт тылбыт сахабыт тыла олус дириҥ ис хоһоонноох. Ону ааһан кини наһаа баай, дириҥ ис хоһоонноох, олус баай дириҥ ис хоһоонноох буолар. Холобура, биһиги кыра эрдэхпитинэ саха тылын уруогар таптаан олорооччубут. Биһи учууталбыт Степан Минович наһаа үчүгэйдик саха тылын уруогун ыытар этэ. Ол курдук кини аан бастаан бу саха тылын суолтатын кэпсээбитэ биһиэхэ. Ол курдук бу билигин биһиги көлүөнэ сахалыы саҥарар буоллахпытына, бу билиҥҥи биһиги кэнчээри ыччаттарбыт сахалыы саҥараллара улам-улам аҕыйаан иһэр дии саныыбыт. Ол курдук кинилэр бу кинигэттэн тэйэн кинигэни аахпат буолуохтарыттан ыла бу компьютерга көспүттэриттэн буолар дии саныыбыт. Дьиҥинэн биһи сахабыт тыла наһаа баай диэтим диэти инники даҕаны эппитим курдук. Ол курдук холобур биһиги ити ылан көрүөҕүҥ чэ оҕолор ааттарын. Холобур айаас диэн тыл буоллаҕына ити ай диэн тылтан таххар эбит. Оннук курдук барыта ис хоһоонноон былыр оҕолорун ааттыыллар эбит холобура. Айыына диэн ааты буоллаҕына ити айыы оҕото диэн ааттыыллар эбит. Ол иһин эмиэ кинини Айыына диэн ааттыыллар эбит. Онтон бу кэнники кэмнэргэ өссө сахабыт тылын үөрэтэргэ билигин сорук турар. Ол курдук буоллаҕына бу биһиги оҕолорбутугар сахалыы ааты биэрэрбит эмиэ улахан суолталаах дии саныыбын ити саха тыла айдарыгар. Холобур, чэ ылан көрүөҕүҥ күөрэгэй диэн. Күөрэгэй диэн тылы кини күөрэгэй диэн чыычаах чыычааҕы ааттыыллар дии. Ол күөрэгэйи күөрэгэй курдук оҕобут күөрэгэй курдук диэн күөрэгэй диэн ааты иҥэрэллэр эбит холобура. Онтон холобур киһиэхэ үчүгэйи баҕарар буоллаххына, холобур ити алмаас диэн күндү баайбыт тым буоллаҕына бу этэллэр ээ алмаас курдук доруобай буол диэн. Ол аата бу алмаас курдук кытаанах доруобай, чэгиэн-чэбдик буол диэн туох баҕаран ааттыыллар эбит. Уонна оттон оҕолор билигин кинигэни төһө да компьютеры таптаабыттарын иһин кинигэни ааҕыахтарын сөп. Хаамай итиннэ сытар кинигэҕэ. Кинигэни аахтаххына аахар оҕо мэйиитэ сайдар, мэйиитин эрчийэр, өйүн-санаатын эрчийэр, барыта туһалаах. Уонна кинигэни ол кинигэни ааҕан бэйэтэ хараҕар фантазиялаан көрөр. Онтон компьютерга буолла бэлэми көрөр буоллаҕа дьэ онно ол дьэ фантазията мин санаабар онно үчүгэйдик бурдук иҥэн-тоҥон уонна кэҥээн бурдук көстүбэт буолуохтаах дии саныыбын. Онтон кинигэни ааҕар, хаһыаты ааҕар. оҕо олох туоҕа атын буолар, билиитэ-көрүүтэ. Үтүө күнүнэн саха тыла сайдар саҕахтара күрэх кыттыылаахтара уонна убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Мин бүгүн саха тыла тоҕо сайдыбатый уонна аныгы саха оҕолоро тоҕо сахалыы ыраастык саҥарбаттарый диэн тиэмэҕэ бэйэм тус санаабын тиэрдэн этинэн көрүүм. Кэнники бириэмэҕэ оҕо саҥа тылланыаҕыттан сахалыы ыраастык саҥарыаҕынааҕар нууччалыы иҥнигэһэ суохтук саҥарара үксээтэ элбээтэ. Бу бары бэлиэтии көрөрбүт курдук куйаар ситимин нөҥүө көстөр ити ютуб, соцсетьтар, телевизор, сахалыы кинигэ аҕыйаабыта аҕыйаабытын содула буолар. Инньэ буоллаҕына биһиги төрөппүттэр улахан дьон улахан кыһалҕа курдук ылыммаппыт, оҕобут нууччалыы саҥардаҕына буолуохтааҕын курдук истэн кэбиһэбит эбэтэр боруоста сахалыы саҥар диэн кэбиһэбит дии. Итиннэ холобура оҕом нууччалыы саҥардаҕына сахалыы көннөрөн биэрэн бу маннык буолар, ити итинник буолар диэн быһааран кэпсээн биэрдэхпитинэ баҕар бу оҕолорбут өйдөрүгэр хаалыа этэ уонна инникитин кинилэр сахалыы саҥаран сахалыы саҥарыа этилэр дии саныыбын. Уонна мин биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Холобурата саха тылын ити үөрэтэллэр да алын сыһыах кылаас оҕолорун кинигэтин арыйан көрдөхпүнэ, үөрэнэр кинигэлэрин арыйан көрдөхпүнэ, хайдах эрэ барыта наһаа научнай терминнэрин курдук гыммыттар. Ону холобурата бу биһиги үөрэнэрбит саҕана итинник наһаа элбэх термин суох этэ. Биһи билигин оҕолорбутугар кыайан быһаарбаппыт ити тыллары. Ини хайдах эрэ тылдьыттаан дуу, аһаатар ханна эрэ быһааран дуу суруйаллара эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Хайдах эрэ ыарырҕатар курдукпут. Аһа уонна холобурата саха литературатыгар хас биирдии кэпсээн кэнниттэн оонньуу курдук туох эмит ребус дуу, кроссворд дуу, оҕо интэриэһин тардар оонньуулар баар буолаллара эбитэ буоллар кыратык интэриэһиргиэ этилэр бу кэпсээн ааҕааһынын, сахалыы остуоруйа ааҕааһынын иһин диэбит курдук бэлиэ. Ити мин бэйэм тус санаам. Тыл, омук баайа, тыл сүттэҕинэ омук эстэр, онтон тыл хайдах туттулларыттан омук туруга көстөр. Саха норуотун баайа-дуола саҥарар саҥатын сиэдэрэй симэҕэ ийэ тылбытыгар түмүллэр. Саха тыла үрүйэ уутунуу ыраас, сир симэҕинии сиэдэрэй диэн хоһуйбута саха улуу суруйааччыта ийэ тыл маастара Амма Аччыгыйа. Саха тыла өрөспүүбүлүкэбитигэр судаарыстыбаннай тыл суолтатын ылбыта балай да буолла. Ол аата үлэҕэ-үөрэххэ, уопсастыбаннай олоххо, дьыалаҕа, куолуга барытыгар нуучча тылын кытта тэҥҥэ туттуллар кыахтаах диэн. Быһаччы эттэххэ, туттуллар эйгэтэ киэҥ буолуохтаах диэн. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ тылбыт туруга хайдаҕый? Ис дьиҥэр киирдэххэ, саха тыла аныгы олох эйгэтин барытын хаппат, быраабын толору туһаммат. Төһө да судаарыстыбаннай тыл буоллар, араас үрдүк таһымнаах мунньахтар, улахан суолталаах кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр нуучча тылынан ыытыллаллар. Дьыала-куолу эйгэтигэр үксүгэр саха тыла туттуллубат. Билиҥҥи үйэҕэ ийэ тылбытынан кэпсэтэр тылбыт-өспүт улам уларыйан, этигэн кэрэ сүмэтин сүтэрэн эрэрэ биһиги күннээҕи олохпутуттан көстөр. Эгэлгэлээн этиини, хомоҕойдук хоһуйууну туттубат буоллубут. Ол түмүгэр кэпсэтии тыла аҥардас кэрт-бар, баар-суох диэн судургу тылынан муҥурданар. Үөрэх, наука эйгэтэ балысханнаахтык тэнийэн сайдан, ирэ-хоро кэпсэтиитэ тохтоото. Оҕону сахалыы тыл сүмэтигэр сүөгэйигэр уһуйуу, такайыы аҥардас тыл үөрэхтээхтэригэр эрэ сигэммэккэ, аан бастаан дьиэ кэргэнтэн саҕаланыахтаах. Төрүт сахалыы тылынан ыраастык саҥарбат, сыыс тылы туттар биитэр нууччатымсыйар буоллаҕына, оҕо, биллэн турар, төрөөбүт тылын ылыммат. Оҕону сахалыы тылынан иитиигэ дьиэ кэргэн төрөппүт оруола улахан. Саха тыла муора курдук баай диэн Эдуард Карлович Пекарскай этэн турар. Төрөөбүт тылбыт муора биллибэт баайын өссө уон тохсус үйэҕэ тылы мындырдаан чинчийбит үөрэхтээхтэр быһааран тураллар. Ийэ тылбыт баайын, талымын бары өттүттэн ыраҥалаан көрөн, билиэххэ, туһаныахха сөп. Ол эрээри тылбытын сыыһырдарбыт билигин да тэнийэ турар. Ыччат ортотугар жаргону туттуу дэлэйдэ. Манна эбии аныгы үйэҕэ кырдьаҕастыын эдэрдиин туттар тэрилбит суотабай төлөпүөнүнэн кэпсэтиини эбэн кэбис. Ысымы сыытарга, интернетинэн сибээстэһэргэ, тылы кылгатан, араастаан имитии-хомутуу тахсар. Көрдөрөр, иһитиннэрэр, биллэрэр эйгэ үлэһиттэриттэн тылы сыыһырдыбакка саҥараллара ирдэнэр. Тыл култууратын таба туһаналлара, сөпкө саҥараллара, суруйаллара улахан суолталаах. Хомойуох иһин, алҕас тахса турар. Тыл суолтатын бутуйуу, нууччалыы тылы кыбытыы, сыыһа тутуулаах этиилэри оҥоруу. Маны барытын биллэн турар, ыччат буолуохтааҕын курдук ылынар. Төрөөбүт тылын үчүгэйдик билэр, кыайа-хото тутар, сахалыы куттаах кэнчээри ыччат үүнэн-сайдан тахсарыгар ама хайа саха тыллаах баҕарыа суоҕай. Кэлэр көлүөнэ төрөөбүт төрүт тылын таба өйдөөн, толкуйдаан туттар буоллаҕына сахабыт баай тыла сайдыа, чэчириэ этэ. Онтон салҕыы нууччалыы халыыбынан саҥара-суруйа сырыттахпытына, ийэ тылбыт сүмэтэ сүтэр кутталлаах. Ийэ тылбыт хас биирдии сахалыы тыллаахтан тутулуктааҕын умнумуоҕуҥ, омук быһыытынан симэлийэн биэримиэҕиҥ, төрөөбүт тылбыт чэчирии сайдарыгар бары туруулаһыаҕын. Тыл күүстээх буоллаҕына, омук күүстээх буолар.